Бүгүн Саха сиригэр ырыа күнэ биһиги Тааттаҕа биирдэлээхтэрбит айар куттаах Роман Дедюкинныын көрсөн кэпсэттилэр. Роман эдэр дьон сөбүлээн истэр Арчы бөлөх ырыаларын дьүрүлүн айааччыта уонна ырыаһыта буолар. Айаннан кэллим. Баайаҕаҕа уус куттаах ырыа аргыстаах аймахха үөскээбит Роман Дедюкин өссө оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар айбыт ырыатын Баайаҕа ыччата күн баччаҕа диэри уостан түһэрбэккэ ыллыыр. Үрдүк үөрүүттэн, чаҕылхай түгэнтэн үөскээбит иэйии билигин бу манна дьиэтин гарааһын бүччүм эйгэтигэр тыыннанан, тэтимнэнэн ырыа буолан айыллар. Мин бэйэм дьиэбэр олороммун манна гитаранан гаражпар олороммун матыыптары таһаарабын, музыкатын оҥоробун, таҥабын. Бата музыкалары бэлэмниибин, онно ол Чопчу ханнык эрэ маннык маннык эйгэ бу маннык темаҕа суруллуохтаах эбит диэн онно быһаарабыт. Оннуттан түмсэн уолаттар куораттан кэллэхтэринэ онно биир ырыа киэһэтэ үлэ киэһэтэ буолааччы. Эдэркэм дууһалаах олоруом думаннык эдэркэм сүрэхтээх. Аймахтыы айар-суруйар ини-бии уолаттар Арчыман Номоҕон, Роман уонна Айсен Дедюкиннар 2016 сылга Арчы бөлөхтөрүнэн ити сыл бэлиэр саҥа ырыаҕа кытталлар. Оттон сүрбэ түөрт сыллаах үрдэлгэ дьон кутун туппут чаҕылхай түгэҥҥэ ырыаларынан Саҥа аат диэн биир бастыҥ номинацияны ылаллар. Эдэрдии тэтимнээх, дириҥ ис хоһоонноох ырыалардаах Арчылар билигин киэҥ түһүлгэлэри өрө көтүтэр ыҥырыыга сылдьар бөлөх. Дьон үөрэ-көтө турар дьүһүннэрин көрөн, ыллаһан Хаамай астык кэмнэр диэхпин баҕарабын. Оннук кэнсиэр ырыа киэһээлэрин эттэхпинэ. Бу хаас убайдарым бэлэхтэрин тутаммын соһуччу үөрэн. Убайдарым бэлэхтэрэ бу. Бииргэ төрөөбүт убайым дуойурунуу убайдарым. Бырааппытыгар да ыллаат уой ырыаҕын дьарыктаа диэннэр бу хаамыстаа гитараны бэлэхтээннэр, соһутаннар. Айар-тутар кэргэнин суруйар-таҥар, ырыа оҥорон таһаарар ухханын күөртээн биэрээччитэ, саамай өйүүр-өйдүүр киһитэ кэргэнэ Яна уонна оҕолоро Арчылар ырыаларын аан бастакынан истэн ытыс таһынар дьоллоох дьон. Игирэчээннэр биэстээх самааннаах сайыына аҕаларын көрө сылдьан ырыаҕа, кэрэҕэ сысталлар. Күн күн сирэ чэгийэкэ эр өрүтү бу курдук үөрэтиэххэ. Олох бэлэхтиир хас биирдии чаҕылхай дьикти түгэҥҥэ оҕо дьоллоох мичээрэ, алгыстаах аартыктар, ырыа куттаах дьоруойбутугар сүргэни көтөҕөр иэйиини, ырыа айыллар алыбы өрүү да утары ууннун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыра, Таатта.